Hello friends, ecche ei video bot sigibong aro sebong hi gurinei WhatsApp-ot daily de message-ani sai. Ek dagi manje hi goron, WhatsApp-ot je hono bojong bojong hoda ba jempai didai, sini aro delete goron. Sokke ami sot hi elo, sini ami hobor no pei. Hintu senotte ecche ei video mui sei bepare baneyong. Jene amar je hono jone WhatsApp-ot jodi message-ani delete dile ami sini tarar sei pari para. Friends, ei video bo jodi tumi thumo song sode oi, tumi hamakkai guri sei pariba, tumi sei message-ani hi elo ba hi hi tara delete don, sini tumi gome gurinei sei pariba. Iyen hono fake noi, tumi ekdom iyen real, tumi ei video bo sele gome gurinei hobor peba. Video bo mui intro ganano poredi ikke suru gurim. Ikke mui mor mobile screen-ot ecchong, begottun akke amar ekkan apps download gora puribo Play Store-ottun. Bego first ami Play Store-ot jebong, te ei apps-ano link-an mui toledi description box-ot di dim, sottuno tumi download gori pariba. Bego akke ami Play Store-ottun download guribong, Play Store-ot jeba. Te Play Store-ot je jai search guribong WAMR. Te ei apps-an ebo, iye mui already download guri toyong, senotte open guri ecche, tomar sot sokke open-an no jai, sot install guri tobo. Te install guriba se apps-an. Te home screen-anot back ebong. Te back ei je apps-anot ami download gocchi, se apps-anot iyot jebong, sot siba. Te inguri nebo, te siyen tumi madi sei pariba. Te se poredi ei accept-ot siba. Sibi sobo iyot degor arrow ikko, se arrow-bot sibong. Te iyot WhatsApp-o select guribong. WhatsApp-o select guri guri ei arrow-bot sibong. Ei instruction-an gome guri mari sei pariba. Toledi siyen ole ei apps-an tumi download guribar agedi je message-ani nahi delete jeye, sini hintu recover guri nw pariba. Ei poredi je apps, ei delete jebo, sini tumi sei pariba, hintu ei apps-ane sot degebo. Te ei arrow-bot sibong, se madi se jai. Te aro iyen madi se pariba hi hi iyot ragedi ai, hi hi store guri paribo. GIF, voice note, audio sini bekkani iyot judi disappear ole, delete gele sini tumi ei apps-ano bidire sei pariba. Sini photo, GIF, voice note sini bekkani. Te se poredi ei madi mudoi, te aro ei arrow-bot sibong. Te uguredi degor multimedia files guri, te sot enable sibong, te allow dibong. Te se poredi aro iyot enable dibong. Te enable toledi scroll guribong. Te se apps-an degor iyot, se button-no on guribong. Dagedi ekko button degor, se on guribong. Te ottun aro ei arrow-bot sibinei back ebong. Te iyot degor ekko arrow, ei arrow-bot sibong. Te tumi iyen gome gurinei madi sei pariba. Te ei arrow-bot sibong, sot sibi suboi. Te inguri ebo. Te iyot tomar jei nahi text message-ani, jini nahi lega loi message age, sini se message-ani iyot save oi thebogi, judi WhatsApp-ottun judi delete don. Te middle-ot olode jen video, audio, voice note sini, GIF sini bekkani iyot sot save oi thebogi middle-ot. Ibe ole middle-o, iyot tumi degor hi hi iyot hi hi save obogi, iyot hi hi recover guribo. Image, video, audio, voice note sini bekkani iyot save obogi judi WhatsApp-ot je hono jone delete goron. Sei delete deni, delete dile tomar ei apps-anot bekkani sot restore gurinei, save gurinei thebogi. Friends, aja gorong ecche ei video bo important ba tomar helpful obo bilinei mone gorong. Video bo judi hono hissu no bujje thele tumi comment gurinei, comment box-ot comment gurinei pure guri pariba. Ar Instagram-ot tumi mottun pure guri pariba. Instagram link-an video bo description box-ot diya age. Friends, video bo ecchette idur. Video bo judi gom pode oi, video bo like ar channel-o subscribe guri dibette hujuli. Ei channel-ot ei dhoronor video Chakma hodi bana oi. Tumi judi Chakma hodi video gom pole, channel-ot jeinei jei tumi gome gurinei check guri pariba, ar channel-o playlist-uno tumi sei pariba. Ei channel-ot bej gurinei tech ar tips and trick video bana oi. Gom pele channel-o subscribe ar bell icon-o on guri thobatte hujuli, jene ei channel-ot video upload gorle bego akke toma sidu hobor lumegi. Video bo tumo suni dhonnobad ar patturu turu.